Mana mana wabaye Imana mana we. Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, nshishikaye kubifuriza Noheli nziza mu miryango yanyu. Haleluya, Yesu abahezagire cyane. Bavandimwe, ngiye kubabwira ikindi kintu cyazanye Yesu. Yesu yatuzaniye agakiza. Yesu yatuzaniye agakiza. Yesu yagendeye umugabo witwa Zakayo, yari umutoza kori mu gitabo cya Luka. Zakayo yari mugufi, yarasanzwe ari mugufi, yuriye igiti kugira ngo abone Yesu. Hari ijambo Yesu yamubwiye, igice cya 19 umurongo w'9, yaramubwiye ngo Yesu amuvuga ko ati: "Uyu munsi agakiza gashika mu nzu muri iyi nzu, kuko uyu nawe ari umwana wa Aburahamu." Yesu aravuga ati: "Uyu munsi agakiza gashyitse muri iyi nzu, kuko uyu nawe ari umwana wa Aburahamu." Mu bindi byatumye Yesu aza, Yesu yatuzaniye agakiza. Agakiza kataje kwande? Kwa Zakayo, wa mutoza kori, wa wundi wari waribye abantu. Yesu agishika kwa Zakayo, Zakayo yaramubwiye ngo: "Mwami, uwo nibye 1000 nzamusubiza 4, uwo nibye inshuro 4." Agakiza kaba gatashe kwande? Kwa Zakayo. Yesu yaraje ngo agakiza gatahe iwacu, gatahe mu ngo zacu. Mu gitabo cya Kizahishuwe 3 umurongo wa 20 haravuga ngo: "Ehe, mpagaze ku rugi ndaramukije, umuntu niyumva ijwi ryanje kugurura urugi, ndinjiriwe dusangire." Amen. Yesu yaraje, mureke tumwugururire kugira ngo agakiza gatahe mu ngo zacu. Yesu Yesaya yavuze ibintu 10 hejuru y'agakiza. Haleluya, yahanuye ibintu 10 hejuru y'agakiza. Ngiye kubivuga nihuse. Ikintu cya mbere, agakiza gafise isoko. Agakiza gafite isoko. Mu gitabo cya Yesaya igice cya 12 umurongo wa 3 haravuga ngo: "Nicyo gituma muzovoma umunezero mu mariba y'agakiza." Umunezero wacu uhagaze he? Mu mariba y'agakiza. Haleluya, nta handi bakura umunezero atari mu gakiza. Haleluya, nta handi bakura amahoro atari mu gakiza. Yesaya aravuga ngo: "Nicyo gituma muzovoma umunezero mu mariba y'agakiza." Oh haleluya, agakiza, haleluya, agakiza gafise isoko. Tuzovoma umunezero mu mariba y'agakiza. 55 umurongo wa 1 aravuga ngo: "Yemwe abafise inyota, nimuze ku mazi, kandi n'udafite amahera nawe naze, nimuze mugure mujye, nimugure vino n'amata mudatanze amahera cyangwa ibiguzi. Muze abafise inzara n'inyota, munywe ku gakiza, ku isoko y'agakiza." Oh haleluya, n'udafise amahera nawe naze. Agakiza gafise isoko. Icya kabiri, agakiza gatera ibyishimo, gatera ibyishimo, umunezero. Haleluya, bene umuntu wakiriye agakiza yamana umunezero naho ahura n'ibibazo byo muri ino si, ariko ntatakaza umunezero. Mwumvirize ico Yohana, ico yavuze, Yesaya 25 umurongo w'9, yaravuze ngo: "Kuko kuri uwo munsi bizovugwa bati: 'Ngwehe, iyi niyo Mana yacu, niyo twari turorereye, niyo iradukiza. Uyu niwe Uhoraho, niwe twari turorereye, duhimbagwe tunezerwe agakiza kiwe, tunezerwe agakiza kiwe, duhimbagwe tunezerwe agakiza.'" Haleluya, agakiza gatera ibyishimo, gatera umunezero. Agakiza kaza gatera umunezero. Oh haleluya. Mukundwa, nimba umunezero waragushizemo, urabe neza ibyo agakiza kawe. Cya gatatu, agakiza ni igihome kidukingira, ni igihome kidukingira. Haleluya, muri Yesaya 26 umurongo wa 1: "Kuri uwo munsi iyi ndirimbo izoririmbwa mu gihugu cya Yuda ngo: 'Dufise igisagara gikomeye. Imana izoshira ko agakiza kabe inzitiro n'ibihome bidukingira.'" Haleluya, agakiza n'ibihome bidukingira, biza bidukingira umwanzi, bikadukingira imitego y'umwanzi. Haleluya. Icya kane, agakiza gahoraho. Esaya 45 umurongo wa 17: "Ariko Abisirayeli bazokizwa n'Uhoraho, abakirishe agakiza kadashira." Agakiza kahoraho, abakirishe agakiza kadashira. "Ntimuzoteterwa cyangwa ngo mumaramare no gushitsa ibihe bitazoshira." Amen. Ntimuzoteterwa kandi ntimuzomaramara. Kubera iki? Kubera agakiza. Amen, haleluya. Icya gatanu, umunsi w'agakiza. Mwumvirize ngene Yesaya yavuze ko 49 umurongo wa 8: "Uku niko Uhoraho wagize ati: ni mu gihe cyo kwemererwamwo ndakwishuye, no ku munsi w'ubukirizwa ko ndagutabaye, kandi nzogukiza ngushire ko ubisezerano by'abantu, kugira ngo usubire mu gihugu, utume basubizwa mu ishamvu yabo yabaye imisaka." Haleluya, haleluya! Basubizwe mu ishamvu yabo yabaye imisaka. Bene data, ari igihe iyo wakiriye agakiza, iyo wagendera mu gakiza, haleluya, ahantu hari imisaka harahinduka, urasubira ukubaka. Amen. Ijambo rya gatandatu: hari ibirenge bizana agakiza, hari ibirenge bizana agakiza. 52 umurongo wa 7 haravuga ngo: "Erega ibirenge byuzanye inkuru nziza ni byiza ku misozi." Haleluya! Ibirenge, hari ibirenge bizana agakiza. "Erega ibirenge byuzanye inkuru nziza ni byiza ku misozi, akamamaza iby'amahoro, akazana inkuru nziza y'ibyiza, akamamaza iby'agakiza." Haleluya! Akamamaza iby'agakiza, akabarira Siyoni ati: 'Imana yawe iri ku ngoma.'" Oh, haleluya! Ibirenge byuzanye inkuru nziza ni byiza ku musozi, akazana inkuru nziza y'ibyiza, akamamaza iby'agakiza. Reka nkwifurije kwamamaza iby'agakiza. Reka ndakwifurize nawe ube umuntu wamamaza iby'agakiza. Ikintu cya karindwi: hari ukuboko kuzana agakiza. Igice cya 59 umurongo wa 16: "Kandi abona yuko nta muntu ariho ataganzwa nuko atawo kubahagarika, nicyo cyatumye ukwiye kuboko ariko kwizanishije agakiza, ukwiwe kuboko kandi ukugoroka kwiwe niko kwayishimikije." Amen. Igice cya 59 umurongo wa 17: "Agakiza ni ingofero ikingira umutwe." Agakiza ni ingofero ikingira umutwe. "Yambara ukugororoka nk'icuma gikingiriza gikiriza, yambara ukugororoka nk'icuma gikingiriza igikiriza, no ku mutwe nk'ingofero y'agakiza. Yambara impuzu zo guhora ngo zimubere imyambaro, yiyambike ishaka kumutamana." Amen. Iki cyenda: agakiza ni umwambaro, agakiza ni umwambaro. Bene data, agakiza ni umwambaro. Ugomba kuza ugendana umwambaro w'agakiza, uza ugendana umwambaro w'agakiza. Niba kubona bazava ngo uriya muntu afite agakiza muri we. Umviriza, Yesaya yaravuze ijambo ryiza, 61 umurongo wa 10, ijambo ryiza cyane. Yaravuze ngo: "Nzonezererwa cyane Uhoraho, umutima wanje uvugirize impundu Imana yanje, kuko yanyambitse imyambaro y'agakiza." Imana ikwambika umwambaro w'agakiza. Imana ikwambura umwambaro w'ubuhoma, Imana ikwambura umwambaro w'ishari, w'inzigo, w'uburyarya, w'ubusambanyi, w'ubushakanye, ikwambika umwambaro w'agakiza. Haleluya! Bakubona bakubona n'umwambaro w'agakiza. Umviriza hano: "None nimunezerwe cyane Uhoraho, nimunezererwe, nzonezererwa cyane Uhoraho, umutima wanje uzovugiriza impundu Imana yanje, kuko yanyambitse imyambaro y'agakiza." Sifa kwa Mungu! Mwama kwambika umwambaro w'agakiza, akasesa hejuru y'umutamana w'ubugororotsi, nk'uko umukwe asazisha igitsibo, kandi nk'uko umugeni asazisha utugenegene twiwe. Amen. Anyambika umwambaro w'agakiza. Ndakwifurije kwambara umwambaro w'agakiza. Icya 10: agakiza ni umuco umurika, agakiza ni umuco umurika. Uracyari mu mwijima? Akira agakiza. Agakiza ni umuco umurika. Yarabivuze, igice cya 61 umurongo wa 1: "Ku bwa Siyoni sinzocereza, no ku bwa Yerusalemu sinzoruhuka, gushitsaho ugutsinda kwaho kuzoseruka nk'umuco, n'agakiza kako kamera nk'itara ryaka." Haleluya! Agakiza ni itara ryaka. Haleluya! Agakiza ni itara ryaka. Yesu abahezagire cyane. Mu bintu Yesu yazanye, Yesu yatuzaniye agakiza. Yesaya yavuze ibintu 10 hejuru y'agakiza. Yesaya yari yarabyeretswe, aravuga hejuru y'agakiza. Yavuze ngo tuzovoma ku mariba y'agakiza, tuzovoma. Nicyo gituma muzovoma umunezero mu mariba y'agakiza. Haleluya! Yesu ageze kwa Zakayo, aramubwira ngo: "Ururuka, uyu munsi agakiza karataha mu wawe, uyu munsi agakiza karataha mu wawe." Amen. Wari umubandi, wari umuntu mubi, agakiza agataha iwiwe, atangira gusubiza abandi. Iyo wakira agakiza, uza ugendana umwambaro wawe, ukavuga ukwawe. Haleluya, haleluya! Yavuze Yesaya ngo ni nk'umwambaro. Agakiza ni umwambaro wacu, ni umwambaro twambara. Oh, haleluya! Umwami Yesu akwambure uwo mwambaro wose mubi wari wambaye, ikwambika umwambaro w'agakiza. Haleluya! Oh, haleluya! Agakiza kaduha amahoro, kaduha umunezero, kaduha ibyishimo, kaduha kugubwa neza, kaduha kunyugwa. Yesu, ndagushimiye ko watuzaniye agakiza. Yesu abahezagire. Dusenge. Data, turagukunda cyane, turagushimiye ko watuzaniye agakiza. Yesaya yavuze ngo tuzovoma ku mariba y'agakiza. Haleluya! Niho umunezero wacu uri. Oh, haleluya! Yavuze ngo twambure, ngo azatwambike umwambaro w'agakiza, umwambaro w'agakiza, utwambure iyindi myambaro yose, utwambike umwambaro w'agakiza. Oh, haleluya! Ndagushima cyane Yesu kuba tugiriye neza, ukatuzanira agakiza. Icubahiro n'amashimwe bibi byawe. Ndasengeye umuntu ariko aranumviriza utarakizwa, atarakira Umwami Yesu, atarakira kano gakiza. Haleluya! Ukingura umutima wiwe kakurya wakinguye umutima wa Rodiya, kakurya wakinguye umutima wa Rodi urinjira, n'uyu winjire mu mutima we. Urakoze Yesu, icubahiro kibi cawe mu izina rya Kristo Yesu Umwami wacu, amen. Yesu abahezagire, mugire iminsi mikuru myiza ya Noheli. Mana, mana.